troppo alta Ciri no lì va bene dai forza come è alta e basta l'acqua non anneghi basta che chiudi la bocca tieni la bocca chiusa non è vero non hai paura Pietro non ti fa niente seconda scendi morbido e vieni via vieni via lungo e basta vieni via lungo non fare niente vai vai tranquillo vai via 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 vai così